Cupak panuh gantang balanjuang jatuh ke alam tiga luha tapakai di Minangkabau. Jo salam sabah di Anjuang, maaf jurila kami minta ukwa jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tetumpah balimbago lah nyato batampu adai. Dek tarih pandangan mato, pidoman lah tibo di nantarang. Lukisan agak lah jo jangko. Kayu bau gua lah bakabuang, aluran batang lah batitih dalam janji kita lah basuo. Limbak nadari pada itu. Salam tahun jua karang pagurau. Dari ujung sampai kapangka, dari ranah lapeh karantau. Indak basi bak jabasis ya, bukan bahinggo jababate di lingkuang sambah kasadonyo. Di malam semalam kini, entah hari kolah nan bayi, entah kutiko kolah nan elok, dapet basuo kita balik di malam bagurau oe-oe. Pauleh suri nan tagantuang. Kita sapo lah balik di sana awak nan ka mai sigurau malam kini nan di sabalah suo komah maasan pasti di sana lah tahu kasadonyo dan nan di tengah Ci Indun dan di sabalah kida iko mahda John Basri John Sal yo bana bak kata orang sakali dalam sapakan di malam gurau oe-oe dapet basuo kita kini. Kok ado nan salah jojangga takatokan salah jojangga tapa buek sambah jo simpuh menjalani jo salung saja disampaikan. Lalaya Ampun beribu kali, ampun lalai, ampun sabaleh joka palo alai tuan alai joka palo alai di banyu kini alai nan kanduang oi jari 10 kami susun demak maaf jori labasa rato lalai maaf jori labasa rato alai tuan alai manyo kini alai nan kanduang oi karam kete dari pagai demak pucuk nan kambang kucuy alai di manyo kini alai la tuan de tolong banan
Kami kete barulah pandai dan mak hati nan gamang-gamang takui alai di manyo kini lalai la tuan den tolong baanakan la tuan den. Kalalawa di pulau rimbang Allah ya na aruso matita dabi Allah tuan oi matita dabi kanduang oi la di madi manyo Allah la rinsawai ai ko gawa minta ditimbang sana ai ko sase ampunan lebih ande dai tuan oi ampunan lebih alai di manyo lagi nyo kini alai lari sawai Anu kete saganyo rape demak ko rabasan arun duakan alai tolonglah di manyo kini alai la tuan den gapi den ba alai la tuan den. Kami kete kurang pandape demak neko salah sana tunjukkan alai tunjuk desa nak kanan bandai Allah la tuan den tolong baanakan alai la tuan den. Tunyolah tadanga lagu singgalang la samosanang kiro-kiro tali ka kami rantang panjang buhonya tolong paliaro. Bapu dia sero do. Suai cendon. Suai nada. Kalau sorang ko nak do. Entahlah. Iya. Dua-duanya cindon gitu. Awak barampe awak mah. Barampe awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sanak sadonyo. Selamat malam lah cendonan tanjo pantun tadi. Nan caro salung ay lah hendak namasan. Iya. Nan caro asro leh. Mungkin sanak sadonyo batanyo. Aba gak mundur belakang. Dia awak tukang cetek lagu Siap cendon, siap. Kok karate lah do cendon. Tuhan. Selamat malam di sanak sadonyo, penggemar malam bagurau. Hujan. Owe. Mohon maaf dari kami tim malam bagurau owe. Di sana malam bagurau owe. Ba kami talambe. Ko buktinya. Eta kan dua. Hari hujan di Padang. Cindon tadi agak tambe dialai. Dialai ya Cindon? Gunung Pangilon. Kondisi di sana. Mungkin bertanya kama dajon nariko. Dajon kini ada paralu sabanta. Beko balik. Wak tetap dengan caro karena Pak Basri Jonsal. Awak jo pola awak yang baru sejam di YouTube, mungkin awak sebentar di YouTube-nya sampai jam 9. Jam 9 sampai jam 11 awak di halaman Malam Bagurau Wewe. Jangan lupa di sana sebarluaskan, kemudian sukoi, kemudian tonton, jangan lupa baik itu YouTube maupun fanspage di Malam Bagurau Wewe. Jangan lupa pula di sana nangkabadonce buliah kita hari ko memasang nomor rekening Maksan. Dek Dajon sedang ada perlu sebentar. Jangan lupa bagi tahu melalui WA atau melalui Facebook untuk bagi tahu bukti pengiriman. Untuk apa dek awak? Itu untuk ka aleh berjalan di sana kita pelaku tradisi. Nah di sana kita sapa dulu ya Cendon sebelum mencari request. Iya. Dari Indra TV G Indra Project Official mengecek assalamualaikum. Pertama hadir Dajon, jangan lupa lagu balam-balam. Malam lu. Kayaknya kok kenal jo Mak Jon Sumi kok. Iya. Semoga Dajon Maksan Unindun dan Abak non baju putih sehat selalu cek. Amin. Namanya Indra Mak. Kemudian dari Pak Zulkarnaini Palu, selamat malam Bagurau Owe beserta personilnya. Selamat malam Pak Zulkarnaini. Kita di Cikau hujan di kampung.
dari Pak John Henry. Assalamualaikum. Awak nomor set. Ciko nak politik wak Pak. Kemudian Afrizal Suralawe. Oh, makasihnya masuk nomor 2. Oh, baik. Oh. Pak Afrizal Suralawe, selamat malam Pak Gurau dari Perantau Minang, Panampang, Ipoh, Malaysia. Oke. Selamat malam Pak. Aku ya namanya Pak Afrizal Suralawe. Kemudian Pak Indra TV, G Indra Project, buat channel favorit malam Pak Gurau Oe. Jangan lupa lagu Sawah Rawang Cek John dari Pak John Henry. Sawah Rawang Cek John. Iya Pak. Kemudian Wak Bacan Tarui dulu. Desmania, assalamualaikum di sana kasadonyo. Selamat malam Bu Des. Kemudian dari Pak Zulkarnaini Palu minta lagu Cek Cindon, judulnya Indang Sari Lama. Bang Sari Lama. Ya. Tuh Santa. Dari Pak Indra TVG Indra Project, semangat Abak John Basri, Babaju Putih. Siapa saya Pak? Selamat malam. Di sana ambo kata doe. Kemudian dari Salong sampai Sampilin hadir. Selamat malam Mak Kani Ete Ani di sinan Ba hujan di siko kita hujan. Maka kat talai. Kemudian dari Batuang Sarumpun, malam semua, semoga malam ini sehat semua. Amin amin. Jauh awak dari penyakit. Pak Indra Project menyebut semua dan jauh di tempat awak di Batam hujan lo kecek. Bu Desmania minta lagu Dendang Paya Kumbah. Indang Pekun ya. Dendang ya ni. Dendang. Tetap selek. Ya. Dari Pak Afdalisman Ahmad mengirim tanda YouTube jo mantap kecek pakai tanda emoticon. Jangan lupa di sana sadonyo sebarluaskan tonton konten di YouTube, sebarluaskan link iko. Kemudian sebarkan luaskan juga halaman supaya di sana kita taruh bisa kami hibur. Nah, jangan lupa nanya badoncek diterima untuk ada awak untuk membantu pelaku-pelaku tradisi awak yang lah menjago salah satu bentuk kebudayaan Minangkabau ko. Mak San, bagi kira Mak San. Apa aja? Nakan nakato lah nakan sampaian. Babalik ka Mama Kespangka. bahasa luang Kespangka. Cindon bisa menyampaikan apa sih Cindon? Malam-malam. Malam-malam. Bang Sari Lama. Salam-salam. Tim Jalan malam dulu. Ya, Sawah Rawang. Sawah Rawang, Itu Dendang Paya Tumbuh. Dendang Pai Kembang. Tadi ada Indang Sari Lama, Cindon. Iya. Besok saya lama tu tak malam tak apa baru saya baru dia. Jadi, lama. selamat malam minggu di sana. Kok hari hujan, buat mie. Lama, sip. Oh. Bakanda alagu labalambala mondeda ekalagu iko Pa Indra bananan manganda akan balam-balam mondeda nan manganda akan sang kala kosong labalambala mondeda la salamuko kola ayado la sikatitiran balam-balam mondeda la sikatitiran Magura-gura laki to dua kita bulian nak sana alam balam adu ma kiro kiro adu dua ma ala kiro Jo iko malang adu dua ma nasib amo nene ma
Cio oi malam labato baja goa dua-dua ma balam-balam la di banyo kini. Oi tinggi tinggi la balam-balam monde daoi la si buruang tabang etaan di puncak kayu jati balam-balam jauh di dalam rimbo rahayu. Orang pamike la balam-balam monde daoi nanta manenggang la jale balam lape batali balam-balam ande tukang la nyopi ke juwo. Oi balam-balam onde daoi ati den risau sayang-sayang onde daoi le ati den risau. Oi malam kini la balam-balam monde daoi semu bagurau sabui lagu nanaka tuju balam-balam ketika lai kita basuo. Ko lape bana la balam-balam monde daoi lai balam mau biar api ke murah batu balam-balam asa sangka alai barisi juo. Balam-balam onde daoi lai loba alam bau sayang-sayang onde daoi hati den risau. Ye jadenlah tadanga lagu balam-balam ke Mamaksan. Kamalai lagu sudah iko. Kok padam suluh dinang kalam. Kemana langkah kawak bau? Hari hujan pulo. Tu hari hujan pulo nak. Lagu berikutnya Sawah Rawang. Jadi kecek lagu Mak Sawir. Lalu elok luluknya Sawah Rawang tak guna ditundo lain. Iya. Namburuk kalau kandung buang tak guna di japut lain kan tu. Akan juga. Cuba lah Pak John tu pasal dong Sawah Rawang. Tuhan. Badendang tu. Badendang Pak Jan. Ini badendang lah. Badendang. Sawah Sarang Rawang. Nah iyalah selamat malam untuk kesan. Payah kumpuh. Sambarang saja. Sawagi jawang nangka guna ditundo lai kalau sekarang kamu mandi itu lau salah gila Sawah. Sawah Rawang Sawah Banca Hari dek sedang hujan pulo nak. tambah rawang Tambah rawangnya. Elok lulu sawah di Hirawang antak guno ditundo lain buru alas sudah kanduang muang ai tak guno dicinta lai hai dicinta lai la tuan ai Piaman tadangalangang
Hari Jumat mangkonyo rami dia kan uang tadangan sanang bawalah tumpang dagang kami bawalah tumpang dagang kami baru serusuh melah kita nande ulah talang sarue ai takkan aju joraan lamo jaso japo kadi bale ai tuan den di manyo kini jalari saja sanyo kedua menjalang para siang kami dia ambil ke harago kan buang melaju kanan seorang kan buang melaju kanan seorang yang telah dimanyokini lah panjang lagu sawah rawang ko mapasan kapayo kumbuah sudah iko Astro lah langsung di Subarang kami diri ya tenggang juga Pak Puluh kok Astro nang karena pak Tunyo. Karena hari hujan padang semange tukang salon tukang nendang nggak mendingin malang ko ya. Nyo yo Manola penonton sa dunia kembali bersua dengan Cindun, Jonsal, Astro. Asanawi Berikutnya lagu kita beralih ke payo kumbuah Payo Kumbu dan sekitarnya. Kita alih Indang Payo Kumbu. tunyo Ikola indang ala payo kumbuah lagu layana ala mudo lagu layana ala mudo ala dicubola iman taguh kabadaan pulo maru usanyo la kabadaan pulo la maru usanyo payo kumbuah kotonan nampe sesimpang jalan ai kalimbanang sesimpang jalan ai kalimbanang jalo lusua ikan tak ada badan lah dingin ada baranang badan lah dingin ada baranang pati saluang wala samo saluang ogelekan yari onan pa aguno ogelekan yari yonan pa aguno
bajo ayung lasamo ayung dagang ta sisi nande inonyo la dagang ta sisi nande inonyo Ay nandi himbau deke jo jauh ala sapakan indah abasu ala sapakan indah abasu ay paci are ganggam la tagu isu ako ado ay kagu nonyo isu ako ado lai kagu nonyo batu sangka lantai batu para jua labua ba silang ala para jua labua ba silang Catilia de kanduang ayolana naka tujuh osaka buna bungo nasada kambang lasaka buna bungo nasada kambang. Tiga lagu lah didendangkan ke Mah Pak San. Wak sapo dun sana sudah ikut. Kembali Jo Cindun balik Jo Asrok mah Asro tadinya akonya. Oh disudui. Apa San? Tuh. Tiga lagu lah didendangan ke Maha. Aduh. Kamalai lagu sudah ikut. Barabana jauh berjalan. Nan lenggo ndak kalupo. Jadi tanya Cek. Apa dah? Apa Cindon bawa? Ya kalau mai tinggal sabungkuh bulu lai. Cindon. Malam minggu ke petang sabungkuh lo tinggal deh. Nama ada Cindon ajar. Ajar iko lo narasa kiok malaunya na Ya. alai ka dia siang agak limo rencana tadi lebih pulo ko pan asro selalai ya kalau di sana awak kan yang papasan pasan lana Bisa kamu pasan melalui Facebook Malam Baguro Ewe bisa tuh. papasan. Jadi kok Cindon? iko galamai asli kampung bungku hese ko lah asli kampung kemana asro Yo kamu yo iko ko tahan sabulan ke masro bisa dikirim ke mana-mana tapi biasanya yo orang dari jauh-jauh nambah kandak asro sampai ke Balando bagai bakanda alhamdulillah. Jadi beliau kalau untuk masukkan nagari Belanda itu kan sehari ambo agi ke kawan-kawan selah. Jadi ndak secara ndak berdagang wak dulu doh. Ambo salurkan ke kawan-kawan sel dulu ke Cik Uni itu. Jadi ndak pakai istilahnya ndak pakai sertifikat segala macamnya ndak perlu kata Uni itu gitu. Jadi insyaallah tembus. Bawaan mana? Tembus. Itulah cara Cindon sanak sadonyo ndak hanya melalui Bagurau doh. Iya. Ikolah sebentuk pelestarian kebudayaan awak, kesenian awak, makanan pun budaya mah. Karena di undang-undang nanakan baco itu masuk ke pengetahuan tradisi. Nah awak baca lah Cindon, lah banyak komen di sana kita Cindon dah. Dia Cindon tukang catek. Siap. Tukang sorean. Di sana nambatannya kama Dajon sedang ada perlu sebentar, beko beliau insyaallah pasti tiba. Di sana jangan lupa bagikan link Facebook ko, jangan lupa share sebarluaskan link Facebook ko supaya di sana lain bisa menonton secara langsung ataupun bisa mencari konten Nanado. Kemudian jangan lupa fanspage juga Malam Baguro Ewe tapi kita live. Sebelumnya kita support konsepnya dari Cina. Jadi sana tuh admin kita sudah balik latihan tadi MTQ besok beliau satu alhamdulillah masing-masing kita di Malam Baguro oleh ada juga kesibukan tapi untuk menghibur di sana tetap ada ya Cendon. Nah Nasro pun tadi siang lah keliling Padang besok ke Pailo ke Tanah Datar lihat. Sekitar mangek kuah nampunya kampung awak keliling kampung di rantau. Nah dibaca na Cendon. Talawi hadir. Salam untuk di sana kasadonyo minta lagu Tigo Giri Cek dari Abdalisman Ahmad. Dari jurnalis Fitriadi Sarolangun Jambi hadir. Adam Pratama Selamat malam sana Pakanbaru hadir minta lagu Banda Sapula Cek Don.
Pak John Henry, terima kasih kadang lah badendangkan sawah rawang untuk Cik Ndun. Jadi mak. Kapocongan ke kiwa. Sudah tuh dari Pak Indra TV. Gap Project. San, meron, San. Meron, Dah lagu lamo saluang tak tontong. Sebelum pindah ke Facebook Malam Bagurau Wewe tu lama dendang saluangnya. Jadi. Ni Riri Fitria lah masuk. Selamat datang ni. Assalamualaikum Dajon Jakarta Selatan daerah Pasar Minggu hadir. Dajon Sabantalai hadir nih. Beliau sedang ada perlu Sabanta. Lah tugas Asro lemah. Gantian petang Asro acak absen. Jurnalis Fitriadi Bukit Apik Ciek. Bukit Apik Ciek Cendon. John Henry takana jo almarhum Mak Sawir kita hadiahkan Al-Fatihah semoga arwah beliau ditampean ditampe yang selayaknya amin ya rabbal alamin. Iya Pak, ambo pun 3 minggu yang lalu ke rumah beliau ada penelitian dari BPNB Cik Don masalah dendang arahkanlah BPNB ke keluarga beliau dan keluarga beliau baru kesenian kok tetap terjago sampai kapanpun ya. Pak Zulkarnaini Palu, aku cindun baleh bako deh. Bapantun Asro, anta simpai anta ko siamang, babuyun-buyun kadahannya. Anta simpai anta siamang, sungai basah dek kuahnya. Indang sari lama jangan lupa. Ende tuen. Alon lai. Alon ya. Kemudian dari Pak Indra TV, YouTube kreator video Malam Bagurau Wewe top nomor 1, alhamdulillah dah. Kita gerakan tradisi pertama di Indonesia yang bertahan sampai hari ko. Di sebelah tadangan musik, disitulah Dajon kita. Beliau sedang menolong kegiatan lo sebentar. Kitang Kiting Zainal, selamat malam. Sanak dari Bintan. Kemudian dari John Henry, malam jo kasadonya nama nonton. Ya Pak, makasih banyak. Roni Chandra, assalamualaikum Asrul, samo grup Saluang Sapa Gurawan. Selamat malam muda Roni Chandra. Afdaliman Ahmad, Bapantun baleh membaleh. Dek badendang lai baduo. Pakailah dek Cik Indon cincin ameh. Tempangan denai dari kileknya. Jangan lupa 3 giria. 2 tu cendon. Bapak kanan lihat. 3 giria lah. Cendon. Alah. Roni Chandra, sawah liek Cik Asro Cik. Asbaca lihat cendon baleh deh. Dari Pak Zulkarnaini. Bapantun Asro, anta simpai anta ko siamang. Babuyun-buyun kadahannya. Anta simpai anta siamang. Sungai-sungai basah dek kuahnya. Indang sari lama jangan lupa. Iyalah. Nak kat sungai-sungai kau dah jan kau jawe kau mah. Pak Zulkarnaini Palu. Nan tadi kau nan cincin tadi tak sirok darah awak dewak cuba lah awak balik sengen sakat seketek nak. Pantun Pak Zulkarnaini tadi. Jadi. Lapehkan hati nan taraga kau mah Pak. Kita dek jarang malam kini tanang lah ya batin. Biar awak sapuh cincin perak. Cincin ameh ndak mungkin. Apalagi lah corona lo kini ndak seru. Nanado nang kata jual lekonya Aja sampai menjual. Salagi ada sayur, salagi ada galamai. Arak barisi nak mak. Jangan sampai menjual tu gunanya batanam. Bagat tidak cendol. Iya tu mana. Yang cek cendol balik cek lai. Ala dulu tuh di Ansansu lo. Jadi cendol asbacan cek lai cendol. Nya ombak rancak suara cendon jo maasan dendangan nambo ciek kecil. Apa lagunya ombak ke? Nya ombak ni Riri Fitria da Asrul minta lagu pamenan orang ciek salam pamenan orang cendon. Salam untuk sadonyo. Pak Indra TV G Project saraso balik ke dendang saluang di tahun 90-an. Alhamdulillah Pak, kita selalu menjaga ketradisian di cendon. Kemudian dari saluangko sebagai acuan da anak kemanakan kamungkonya. Untuk di sana kasadanya kita layangan 3 cendon. Sudah iko, kemudian kita pindah ke halaman. Tapi yang permintaan di YouTube kita sambung balik. Di halaman. Jangan lupa sana badonce dan baniak badonce untuk pelaku tradisi kita. Ditunggu ke nomor rekening Maasan. Untuk adonce itu dulu donasi namanya Katiko menanggapi corona. Kemudian setelah dikaji ternyata badonce ko adalah bagian dari tradisi dari Bagurau dan bagian tradisi Minangkabau. Kita tetap mempertahankan dari berbagai lini. Lah sana kita katigo dendang. Nah, terakhir mau bacaan tekdon bawaan lah nama ambo di ujung cie. Jadi siapa Riri Fitria judul lagunya tadi? Oh ni Riri, mana lagu tadi kan? Lagu Mak Sana. Pamenan orang tapi bawaan namanya di ujungnya. Jadi. Ya sana jangan lupa sudah 3 ko kita berpindah ke halaman dan kita sambung di sinan permintaan dan di siko. Bagian dulu, bagian
Iya. Tiga lagu batirit-tirit Asra. Siap tindak. Indang Sari Lama. Tiga giri Jo Banda 10 ah. Apa dulu? Indang Sari Lama lo. Indang Sari Lama lo. Aku dia gia indang Sari Lama alat tua noi nako iko kanda malam ko ai pai si kanda anan kanduang ai samalam ko ai de awa alai taraga anan kanduang ai nande inyo lah lupo sajo ai nande inyo nan kanduang lah lupo sajo Dian suaju lai bagu lambe nanakan duang oi nana wakatu ai bajalan juwo ai nan wakatu nanakan duang bajalan juwo biarlah lambe nanakan duang oi nan kasu elai sampai juwo aya samuka su enan kan duang ai sampai juwo awak nan payah lai de bapi ke nanakan duang oi orang lah buli nan jinak sajo ai orang lah buli nan kan duang oi jinak sajo lagu lah lamo indah diulang nanakan duang oi gara gua awa alai sama lamko ai gara gua awa andekan duang oi sama lamko ai kalangi biana tabang nan kan duang oi salai tingga onde bangkalai nyo ai salai tingga nan kan duang oi bangkalai nyo ande yalah hantah leh agak sayu taranga suarwai nada pak kal tigo giri wale masan Tiga giri letaknya di ujung pantun kue ni ombak. Ni ombak jadilah kok itu. Jadi sama ya puasa juga.
ketiga giri abala kita. Iya, nan dia gia ketiga ini. Ai ba itu bahasa Ai sama Ai nan ko pai capek bali Ai nan di kampung sedang pauno Ai sedang paguno ratuan ai Ai nandia gi ketiga giri. Considero vale coyua. Oi coyua kaoi. Karena hujan ko suara laga kanelos kayak menjenon. Apalagi kategori dia. Atau Ai doa. Tadi jenon. salong karena Iya. hujan tadi di tengah jalan. Tadi jenon. Iya, kadang dekan Lapetkan hati dan teraga Lapetkan hati dan teraga Iya bedo di malam ini Kapakaran tiang yo tampak tiang yo tampak Tarano biasanya ampe giri cendon. tua Jadi biasanya ampe giri kini kategori Kategori giri. giri. Ayo payah mencari giri ini ciak dari rasanya. Tuhan Karena hujan gua. Iya. Lagu awak ka banda 10 lengah. Banda 10. Kok nyambak kau nak? Pokok ujungnya. Ujungnya, biar dia, Mbak. Mbak. Nama orangnya ujung. Iyalah. Nandia gi banda 10 ami ombak banan Hei, Mbak aku tadi John. Hai dia gi banda 10 Hai dia
diagi lagunya ombak kolai kasanang kiro-kiro Manang ibidu aja pangayu palabuhan Batambaran cak izin balaya indah ada koma sedang adekan dua ujungnya nyanyi dengarkan ujung kato-kato dek sadang gadang ombak kini diam di pasir dulu kita nyombak kok baru biar dan baik itu ada inan biasa tanang ombak kita bala iya bala bos sampan di muaronyi ai iya Badan tuang ombak di laut di pantai Badan sepuluh Tengah malam puku ada balik badan tuang ombak di lawi dan di tepi banda den pandang dunia sangat lawe taga de badan latapawi tapaso iman di patah gua koma dia kanda arang nan Jawa kolai kasanang kiro-kiro barabana iman kata gua de mandang karusak juoi iya malam kini telung dendang kahalaman wa asudaiko ai kapaya saja memandangkan buang arek di tangan punyoi iya Oke.
Hari dia ya hujan ribu ko suara cendol lah ribu lah bunyi ya. Siap. Coba coro si jongkai. Di sana lah kita layangkan tigo dendang. Kita ke nyambang dendang ke Malam Bagurau ke Facebook Malam Bagurau kita matian di siku sana sebelum dimatian membacokan dari Daendra TVG Project karena saluang ko cirika Suraminang dari saluang lah banyak karya-karya atau lagu terciptanya amin. Dek beliau lah mengkoleksi saluang-saluang lama di era 90-an. Kalau bisa jangan sampai pupih generasi saluang. Amin dah jangan lupa simpan puluh kaset-kaset tu bisa menjadi arsip. Kemudian dari Pak John Henry sampaikan ke gunjainya Cik Don ke Cik beliau. Dari Niriri Fitria Dasrul jangan lupa lagu Ambo. Okey, kita pindah ke apa ya Niriri Fitria lagu Niriri tadi itu pemainan orang Cik Don. Ya. Bunyian namanya di belakang. Lalu sana kita tutup di YouTube kita pindah ke fanspage Malam Bagurau